Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yuk, ya pagi-pagi ada tamu nih. Dari mana mau kemana, Bang? Rumahnya repot banget, mana bawa rombongan segala. Bang, kalau ditanya dari mana mau kemana, udah tentu nih, Bang, saya dari rumah. Tujuannya kemari. Emang maksud dan tujuannya abang belum tahu? Bang, saya nanya maksud kedatangan abang ame rombongan itu lantaran karena saya belum tahu. Karena saya belum kasih tahu. Kalau saya belum kasih tahu katanya abang udah tahu, berarti abang sok tahu. Waduh. Sekarang saya kasih tahu biar semuanya pada tahu. Bang bawa rantang pergi ke pasar induk beli semangke. Saya datang beserta keluarga besar mau nganterin Bang Ibnu duduk menikah. Oh, begitu. Jadi sama rombongan maksud tujuannya nganter Bang Ibnu duduk menikah. Bener, Bang. Ini rumahnya mau nikah sama siapa, Bang? Bang, yang saya dengar-dengar sama anak perawannya Bapak Suparno, Bang. Bapak Suparno, yang mana, Bang? Yang paling cakep, Bang. Bang, anak perawan Pak Suparno jangan kata anak perawan nih, nah ibu yang masih cakep. Wah, bisa aja, Bang. Maksudnya namanya siapa, Bang nih? Bang, kalau ditanya namanya saya kagak tahu. Sebab si Ibnu lagi pacaran, saya kagak diajak. Ngapain ngajak orang? Beda bakti kok ngajak orang, Bang. Bentar, Bang, saya tanya dulu sama Bang Ibnu. Bang, siapa namanya, Bang? Oh, Bang, yang namanya Po Anissa Fitri, Bang. Anissa Fitri? Iya, Bang. Waduh. Waduh, kenapa nih? Bang, matang-matang rambutan cipelat, rambutan nyonyi tumbuh di seberang. Abang datang rupanya udah telat karena Anissa Fitri udah punya orang. Ya, udah punya orang, Bang. Nah, kenapa kita Nah, ini gimana urusannya ini? Maju terus, Bang. Bang, kadang saya kemarin ngilangin penasaran emang siapa yang punya, Bang? Sorry, Bang, ya. Oh iya. Oh iya, emang ada iklan dulu dikit, Bang. Oh, kecapean, jangan duduk dulu. Nikmatin ini, Bang. Lah pengantin mah kuat aja, Bang. Sorry ya. Iya. Iya. Hilangin penasaran emang siapa yang punya, Bang? Orang deket, Bang. Orang deket. Iya. Emang siapa yang punya, Bang? Ini orangnya, Bang. Iya, Bang. Nah, Bentar, Bang. Bang, emang abang mau sama Anissa? Nggak mau, Bang. Wah, Anissa mau apa kagak, Bang, Bang? Tuh dia, Bang, saya belum tanya. Aja aku yuk. Bisa aja, Bang. Apa boleh saya masuk, Bang? Rumahnya belum boleh, Bang. Belum boleh kok gimana, Bang? Ini Bapak Suparno, Bang, pernah pesan sama saya. Apa itu, Bang? Siapa juga yang mendapatkan anak perawan nih, kata kudu ada syaratnya, Bang. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Jelas ada syaratnya, Bang. Asal tahu aja, Bang. Ini Anissa Fitri anak kesayangan. Bener, Bang? Dari kecil digedein, di sekolah dikuliahin. Masa udah gede mau minta kasih-kasih aja, kayu. Iya, enak banget. Amannya koran bekas. Waduh. Bener juga deh. Bang, saya khawatir kita nggak saya, Bang. Apa itu? Saya, Bang, punya anak cakep, montok, orang kita kan kasih-kasih aja. Ujung-ujung orang tua nyesel, Bang. Nyesel apa gimana, Bang? Gimana orang tua nggak nyesel, Bang? Jalan buntu menuju taman, dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya mantu, Bang, ternyata preman, terus lawan orang dibuat mabok. Wah. Ya, hati-hati, Bang, jadi mantu. Kalau untuk sih kagak bener, Bang Nah. Ibnu nih jaminannya saya, Bang. Oh gitu, Bang. Lagi juga Bang kunci gembok kunci bergantung lame-lame bisa berkarat. Orang mabok kagak dia beruntung, rugi di dunia, apalagi di akhirat. Wah, cakep nih. Saya dengar ada syaratnya, Bang. Bener, Bang. Itu juga kalau abang sanggup sekarang. Kalau nggak sanggup sekarang menuhin duit 3 di situ tungguin, Bang. Nah, Bang, pakai balik lagi mah repot kita, Bang. Bang, diganti rumah ini Gus Dur dulu tempat jin buang anak. Lanjut, Bang, saya kagak bakalan mundur. Tolong kasih tahu syaratnya biar kita sama-sama enak. Wah. Gimana, Pak? Kasih tahu, Pak, ya? Nah, kasih tahu aja deh, Bang. Kalau abang syarat-syarat yang pertama, Bang, nih, kata Pak Suparno. Ini Bang Haji, saya yang kasih tahu. Syaratnya? Iya. Nah. Dengerin, Bang. Dengerin, Bang, syaratnya, Bang. Apa syaratnya, Bang? Bang lewat jalan baru aspal, jalannya bagus, kudu hati-hati. Syaratnya bisa baca Al-Quran jadi hafal. 30 juz berikut arti. Wah, Bang, itu bener, Bang, syaratnya? Lah bener, Bang. Bang, orang belajar pidato masih sanggup apa yang dihafalin masih hilang. Kalau syaratnya itu saya kagak sanggup daripada malu-malu dengannya rombongan saya pulang. Assalamualaikum. Bang, udah mau pulang aja sih. Masih itu cuma syaratnya 30 juz sama sanggup apa kagak? Bang, kalau hitungan sanggup sih sanggup-sanggup aja, Bang. Ini mertuanya, kalau mertuanya Ustaz ini, Bang. Oh, gitu. Kalau cuman di belakang kalau ada nenek-nenek, entar kakinya bisa kembang dia begini nih. Nah, bisa pingsan, Bang. Nah, kelamaan. Oh, nggak sanggup jadinya nih. Bukan nggak sanggup tadi kan dia bilang. Oh, ini Kelamaan. ada ringanan nih. Oh, ada raya di nenganan. Bener, Apa itu, Bang? bener. Apa, Bang? Burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Pak Suparno nyari mantu kagak pandang hati. Asal rajin sembahyang, punya banyak kontrakan. Dah, bang, belakangnya sama aja bang. Eh, bang, bukan begitu bang. Kalau sembahyang sih si Ibnu saya jamin ya bang. Nah, Cuman benar. kalau kontrakannya saya nggak jamin, saya kontrak nih. Nah. Maaf Pak, emang kate-kate bang. Itu kalau nggak tahu jangan kontrakan aja. Itu syaratnya nggak bener bang. Oh, yang benar bagaimana bang? Kata Pak Suparno syaratnya bener bang. Bang, dari rumah mau pergi ke taman. Lu beta kunci nggak bisa keluar. Syarat pertama, mesti seiman. Harga mati nggak bisa bang ditawar-tawar. Wah, kalau gini saya setuju bang. Kita kudu begitu bang. Main boleh main di taman. Boleh satu berame-rame. Alhamdulillah kita seiman. Kalau gitu abang sama saya sama rombongan boleh Abang masuk. terima. Wah. Kita gitu bang. Kita kalau kita punya anak perawan, syarat pertama mesti seiman bang. Kan Betul bang, gitu. betul. Iya. Mana nih bang? Bukain jurusnya bang. Oh begitu bang. Nah, iya Itu bang. baru syarat pertama kan seiman. Ada syarat kedua lagi Oh, bang. ada syarat keduanya apaan sih bang? Saya pengen tahu syarat keduanya bang. Pakai sepatu pergi jalan-jalan, ambil keluarga ke taman mini. Pak Suparno kirim mantu yang bisa main pukulan, biar bisa ngejagi bang. Kalau dia udah punya bini. Oh begitu bang. Urusan Ami ini abang dah. Saya urusannya makan aja bang. Di rumah di saya. Bang, masalah itu abang jangan khawatir bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Yang namanya orang Betawi, selangke dua langke udah pasti punya mainan. Punya tanah, ditanamin sawi, badan basah habis mencampur. Belah sempurna aku orang Betawi, kalau nggak bisa main pukul. Wah, karena jadi abang mau Betawi bang nih. Orang Betawi, Asli, Bang. Asli bang. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang, beli bahan saten dipotongin lurus. Kalau betul kata bang, si minta calon pengantin buka sejurus dua jurus. Ayo, ayo beli belum belum. Dulu bang, Nah, kita dulu gimana? calon pengantin udah rapi, masa suruh buka jurus yang bener aja bang. Lah, di mana-mana juga calon pengantin udah pasti rapi. Yang jemur kan lu. Dikata begitu bang. Apa mau nanggung resikonya kalau calon pengantin sampai buka jurus? Risikonya apa? Emang ke Pejaten jalannya lurus pulang ke rumah makan nasi rames. Kalau calon pengantin sampai buka jurus, saya takut malam pertama ntar di rumah. Wah, kalau nggak bisa bangun repot ya bang. Tapi capean. Jadi gimana nih? Ya saya yang wakilin bang. Ini siapa? Ya saudaranya bang. Oh gitu. Baiklah kalau begitu. Saudara ketemu bang. Eh bang tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan di kecubur sumur. Saya minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau meleng, nyesel sumur umur. Iya, oke dari. Lain. Lo, lo, das, da, da, lo, lo, da, da, lo, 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 sa, lo, ah, lo, lo, ah, lo. Udah jangan banyak-banyak harus sono pada mau nonton. Oh, iya. Enak banget itu dilihatnya. Nggak salah. Oke, itu yang cakep juga. Oh cakep bang. Kalau sakit makannya bubur udah sehat boleh makan jengkol. Ma bangsa sedikit tak kabur di permainan saya paling kongkol. Wah, kongkol segitu gimana ujungnya? Abang pengen tahu ujungnya. Penasaran. Eh bang beli jamu dibawa pulang jamu cingin yang terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa ngilang tak bisa lagi bang. Apa itu? Kalau lagi mati lampu. Nah, Orang makan maling deh bang. Bagaimana bang? Itu kan baru kulit, kan sepuluh isinya bang. Maksud abang? Turun palang pintu saya, kulit deh, Ibnu duduk pendikik. Kalau nggak daftar ulang besok. Woi, enak aja kayak enak sekolahan daftar ulang. Kalau urusan berpahi, abang bantuin ya. Iya. Ini jadi jawara bang. Iya bang, kenapa emang? Eh tong duren jatuh di batu nisan. Gue mau ambil rasanya serem. Lo anak kemarin masih ingusan. Lawan gue sembari merem. Wah, enak aja. Jangan lihat muda ya bang. Bang, kelapa muda dibikin minyak, kelapa tua dibikin minyak. Tampang dia muda kayak anak-anak asal tahu aja bang. Apa itu? Bininya banyak. Buktiin aja udah bang. Nggak baik. Ini jawara impor nih Roman nih. Eh orang mah berantem mau gimana aja, mau lempar, mau jenggut, mau apa? Membetot aja deh. Iya. Lemat. Tolong pengen bang. Oh iya. Ini jawara pakai jam tangan kalau mau kondangan. Ayo lupa. Jangan, jangan, jangan. Bininya banyak yang ngurusin sampai. Jangan, jangan. Bang, tolongin bang, dibanding bang. Kalau minta tolong. Dibanding ayo bang. Lu makan mau banyak, diadu kalah. Gaji mau gede. Oh, ini kegedean. Kalau bukan masalah gede kecil. Lo. Bang, pon jarak pon miane, ponnya mati dimakan ular bulu. Udah diarak-arak pakai robane, kawin gak jadi, kesian deh lu. Wah, ya begitu enak aja. Emang ini muridnya gurunya juga mau turun bang, enak aja lu. Eh bang, jangan sekate bang. Ini kawan abang. Lah iya kenapa bang? Kagak salah bang. Kagak. Eh bang, bawa pacul ngebersinggot buat acara di hari Jumat. Abang buat tukang pukul berjenggot di jaware apa kambing keramat. Waduh. Kami korban bang, kami korban. Eh, iya bang. Bang, punya tanah dibikin rumah, tanyanya sedikit, rumahnya mini. Lo menghina, gue nggak terima. Kenapa? Lo tahu nggak? Iya. Sakitnya tuh di sini. Ya, orang sakit hati bang. Eh bang, Kenapa? eh bang. Kenapa? Mana lu? Gimana? Apa ya? Apa? Ya, abang udah bawa rombongan banyak, pantun pakai lu bang. Kagak. Grogi, grogi. Kagak apa-apa kalau kata ustaznya jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Kagak apa-apa abang lupa sama pantun, tapi jangan lupa mas sembahyang. Insya Allah sembahyang nggak bakal lupa. Ikutin saya. Baik. Naik perahu Naik perahu di banjir kanal. di banjir kanal. Lame-lame, Lame-lame. perahunya miring. Perahunya miring. Abang belum tahu. Abang belum tahu. Ini jawara terkenal. Jawara terkenal. Kalau di rumah, Kalau di rumah. tukang cuci piring. Ya, di Jawara di mana? Saya juga nggak tahu. Wah, emosi gue jadinya. Eh bang, baju merah, celananya merah, kain rubat boleh orang beli. Abang jawara, saya juga jawara. Yang mana yang paling hebat? Yuk kita buktiin. Oh, jadi mau bukti. Bukti gua. Bang, baju hitam, celananya hitam, belinya di pasar Keranji. Nah. Abang tukang berantem, saya juga tukang berantem. Jangan berhenti sebelum ada yang mati. Waduh, enak aja. Sikat bang. Deh, saya nggak setuju bang. Lihat nganten, baju putih celana putih, beli bahannya agak lebaran. Abang mati, grup kita bubaran. Sisa dua orang. Enak aja. Ayo, Bang, tolong pegang deh bang. Ayo, Ini juga bang. Ayo, mau kemana? Gua mau mandi. Gua mau berantem nanya. Ya maaf. Eh bang, ikan sepat, ikan gabus, belinya di pasar Minggu. Lebih cepat, lebih bagus. Apa lagi yang kita tunggu? Bang. Ya, ini saya punya jawara dua-duanya yang antum mental ke sono, yang antum mental ke sini. Bukan begitu bang, ditarik kenceng banget. Ya, namanya orang berantem mah. Iya. Gimana aja. Bang, Gua kagak kena. roman-romannya ada lawan. Tolongin saya nih biar Bang Ibnu bisa masuk ke dalam pakai golok nih ya. Lu sih pakai kalah. Salah-salah aja biar. Bukan cuma muka jurus doang jadi berantem. Banting bang, ayo bang. Eh, tadi bang. Apa yang lagi nih? Saya mau kasih tahu sama Ibnu. Tolong diri Ibnu. Tolong diri ya. Lu jangan nyengir aja. Lu bantu doain nih. Soalnya kalau istilahnya gua kalah lu nggak bisa nikah. Tuh dia tuh. Eh, gua cuma kasih tahu doang nih. Kalau udah siang jangan pasang lampu karena udah ada cahaya matahari. Terus terang nih, saya berdua udah kagak mampu. Lu yang menikah, dia lawan sendiri. Nah, lu kena dah tuh. Lu kena dah tuh. Weh, lu kemana dua-duanya? Orang aku aja pulang, lu dua-dua aja pulang. Sekarang urusan Ibnu bang, udah dibanting. Eh, bukan begitu. Nih, ini nanti keluar pinggir jarum tuh. Oh, iya. Eh, bang, ada warna merah, ada warna hitam, pasang iklan yang nggak pakai. Ini abang jawara tugas berantem. Emang mau makan gaji gue? Boy. Udah saya gaji kasih dia. Enak aja. Duduk lagi deh. Duduk lagi. Apa deg-degan deh. Eh, tak dulu bang. Apa lagi, bang? Sama pesen sama abang. Mau pesen, apa bang? Eh bang, kalau kita beli kelapa muda, enaknya yang udah dikupasin. Kalau saya terjadi apa-apa, tolong anak bini saya, abang urusin. Wow, siap. Tenang aja bang. Tiga-tiganya anak abang saya sekolahin. Cakep. Udah pasti bini abang saya nikahin. Waduh. Ya, siapa yang mau ngurusin enak aja. Baik bang, kalau begitu bang. Eh, saya nyaman. Lu bantuin gue kayak. Bantuin gue apa? Nah, Sikat, ini terakhir kali. Ada bang, apa yang pesen lu? Pohon pepaya di pinggir sumur, jangan biarin batangnya patah. Kalau saya kagak ada umur, tolong dikuburin di makam pahlawan kali bate. Emang lu siapa? Kelas SMA tadi hantar lu. Pahlawan bukan. Bang, bagaimana bang? Jawara abang udah rubuh bang. Apa boleh saya masuk bang? Baik deh bang, semua persyaratan udah terpenuhi bang. Beli buah borongan banyak yang busuk, beli di pasar minggu buat arisan saudara ya, beserta rombongan. Dipersilakan masuk, udah ditunggu amin calon besan. Alhamdulillah. Saya ulangi lagi ya bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langit yang kami muliakan, seekor sirih sebelah.